Kæri áhorfendur, verið velkominn í þennan síðasta þátt af Föst í fortíðinni. Þetta síðasti þátturinn í bíli að minnstakosti. Og ég kynni gesti þáttarins til leiks skömmu síðar. En það eru tvær nýjungar í þættinum. Önnur sú að í staðinn fyrir leiðilega lagið sem ég vanur að spila í upphafi þáttar að þá ætla ég að spila eitt af mínum uppáhaldslögum. Og svo þetta uppistand líka. Það þarf ekki að útskýra það nánar. En við ætlum að byrja á einu af mínum uppáhalds 80s lögum. Það hljómsveitin Danny Wilson og lagið heitir Mary's Prayer. Já, svona það. Þetta lag ættu allir að kannast við. Hvað segja gestir þáttarins, Anna-Lísa og Jonna? Kannist þið við þetta lag? Já. Og jafnvel sungið við þetta á góðri stundu? Já, örugglega. En samt, þetta náttúrulega bara svona mörg svona eitthvað slöðu. Þetta allt svona voðalega svipaða taktur og svona. Rennur þetta svolítið saman? Já, en ég reyndar algjör aðlæta á tónlist. Já, það er skemmtilegast. Já, ég bara fyrir allt, svo til. Veistu, það var einlægt og krúllegt. Já, það er það. En þetta var líka eiginlega eina lagi sem að þessi ágæta hljómsveit kom með, sko. Já, þetta er svona. Já, en Jónborg Sigurðardóttir og Anna-Lísa Baldursdóttir, verðið velkonar í þáttinn. Takk. Þú síslar við listina eitthvað. Já, ég myndlistakona. Og hérna er eitthvað framundan á því sviðinu? Það er svona frekar rólegt þessa dagana. Ég er í hérna svona smá ferli, þannig að þetta, það kemur bara alltaf eitthvað. Þú ert bara hlaðið. Já. Þú ert skurðhjúkrunarfræðingur. Já, ég starfaði það 9 ár hérna upp á sjúkrahúsinu á Akureyri. Já, þannig að það er ýmislegt sem þú farið að sjá sem að við sjáum ekki sem að... Já, ég skulum ekki ræða það. Nei, nekkur að. Það er misvel fyrir bústafólki. Já. En áhugavert hérna verksvið engu síður. Það er gott að heyra. En eins og aðrir gestir þáttarins, þá sendu þær okkur myndir. Þær stöllur hér og við ætlum að byrja á því að kíkja hérna á myndir frá henni Jonnu. Hvað viltu segja okkur þetta? Já, þarna var maður bara að byrja á að falla ekki í normið. Var það meðvitað ákvörðin eða braustu svona út frekar? Ég hef alltaf vilja fara mína eigin leið. Já. Og maður var bara alltaf eitthvað að flippa og bara með svarta varalit þegar maður var 14 ára og svona. Þetta er nefnilega þetta er svolítið lýsandi mynd fyrir þetta tímabil. Þetta er svona pínu rebel í þeir en samt. Hárið er svona vel blásið og... Já. Mér fannst hún rosalega aðgengileg samt. Ég féll fyrir hennar þessum tíma, sko. Við erum að kynnast svona sér. Já, á þessum tíma, já. Við erum svona 14-15, þegar við erum að kynnast. Já, og við kannski sjáum á eftir af hverju þér fannst hún svona aðgengileg þessum tíma. En dúkkan hann af hliðina, ég man eftir þessum dúkkum. Já, það var bara svona, æ, ég átti eitthvað svona að trúða. Já. Næsta mynd. Já, hin myndi var rétt áður en að hári fekk að fjúka. Fyrst litaði ég svart og mamma var ekki heima og svo þegar mamma sá ég að búin að lita á mig hári svart, hún sagði bara, hvað ertu búin að gera, krakki? Viltu lofa mér að lita ekki hári að það rátt svart? Ég sagði, já. Og svo þegar hári var að fara að vaxa, þá sagði við stelpurnar, ég búin að lofa mömmu að lita ekki hári eftir svart. Herði, við verum bara rakað af. Þannig að þarna rakaði ég, við fórum heim til Önnelísu og rökuðum hárið af mér. Já. Og stálum mér þess að rakvélinnars pappennar og þegar við gerðum alls konar tilraunir fyrst og þetta var mjög skemmtlegt en áður ég kom heim þarna þá setti ég úlpu yfir hausinn og sagði mamma ekki láta það bregða ég er búin að raka mér allt hárið þarna ég er tæplega 16 ára sko. Og hvað sagði þið gamla? Sko? Mamma öskraði bara pappi hló. Já, þetta er bara svona eðlilega viðbrögð hjá foreldrum. Já, þetta var á þessum tíma þegar ég gerði þetta þá var þetta áður en að Cindy Connor rakaði þessi göllótta
og þetta var bara heilu fjölskyldan bara snéri sig og hálsliða horfa eftir mér. Já, þetta 82 eða 16. Já. Já, ári síðan var 16. Sko, það eitthvað sem segir mér að síðan þá hafiru oft rakað á þér hárið og ennþá ofta kannski litað. Ég hef mjög oft litað, ég er búin að vera að prófa flesta liti, blátt, bleikt, grátt. Já, svona þessa helstu liti bara sem fólk gerir, sko, já. Já, ljósblátt og svona. En ég er búin að raka það einu sinni aftur. Það er bara einhver sex ár, neða, tæplega sex ár sem ég rakaði það aftur. Það er að koma tíma á það. Já, það er að koma tíma á þetta. Þetta er mjög þægilegt. Höldum áfram félag. Já. Þetta einhver hópur sem að... Já, þarna eru, sko við vorum í kvennahljómsveit sem hétt Svörtu ekkjurnar. Já. Og þetta ekki frá þeim tíma, þetta alveg mörgum ára setna, þarna erum við 30-ar. Já, já. Og hérna, þarna er Annalísa... Já, Annalísa, Tóta, Betta og Vala og ég. Og við vorum í Svörtu ekkjunum og svo eru fylgifiskarnir okkar, hérna Heiða og Anna Maja á bakvið. Já, já. Þannig að þetta er þéttur vinkvennahópur þannig sem... Já, og við höldum sambandi enn þann dag í dag. Við erum mjög ólíkar en við erum góða vinkonur og höldum vinskap. Æðislegt. Það er yndislegt að heyra. En þarna erum við að tala um Svörtu ekkjurnar. Hvað segir Annalísa? Við fengum Jóa Kisa sem þá var kallaður Jóhann Eiríksson. Jói Kisi, já. Tónlistamaður. Mikið hér afræðum tónlist í dag. Já, ok. Til að mála þetta á vegginn. Þetta var svona tákrænt. Nú var svolítið hreinnar af... Ég, þarna var kannski... Svo bold statement. Já, já. Þarna var einmitt sko oft á tíðum, á þessum tíma sko, þegar fólk stofnaði í hljómsveitir að þá var kannski byrjað á þessu sko. Svo fara að spá í kannski tónlist. Það var ekki alveg þannig. Það var ekki alveg þannig. Nei. En þegar við fluttum í þetta húsnæði, þetta leiguhúsnæði, þetta var bak við Landsbankan, í rauninni bak við hús, neðsta húsið í Brekkugötu, næst Landsbankan. Já, já. Fóru þangað inn, fóru ekki með straumum, skástríks, kriðjöklum. Strámaði ekki alveg. Strákarnir leiðu okkur að æfa með sér. Já, upp í... Á leikvelli. Upp í leikvellinum í Löngumýri. Þaðan fórum við, þetta var hann heldur rýmra. Hinnum staðanum var bara trommusettið og svo máttu hinni bara pakka sér fyrir framan. Já. Þannig var heldur rýmra. Trommusettið fær alltaf heiður sess. Já, það var í hotninu þarna að höra megin. Já. Varstu þú sem sem trommuleikari? Já. Mikið er ég glaður að heyra það. Ég er fleiri en einnig hljómsveit með þessi. Já. Kannski við norðanpilta. Og ég reyndi að vera... Varst norðanpiltur þá? Ég var reyndi að vera norðanpiltur og stúlka. Já, ok, norðanpiltur og stúlka. Hvernig er þetta Ludwig trommusett þarna eða hvaða? Nei, þetta er eina sanna, Yamaha. Yamaha, já. Fyrir mér er alltaf svona eitthvað eitt að sanna vegna þess að ég aldrei átt neitt annað. Þarna er punkarinn aðeins svona bankadillar. Þarna er þetta komið með gadda ól um hálsinn. Já, fyrir mér, þetta er bara einhver svona tjáningaþörf. Já. Ég hef aldrei verið sérstaklega flink svona félagslega. Nei. Og það, eins og ég segi það kannski sést svolítið, mér fannst hún aðgengileg. Já. Fólki hefur yfirlega ekki þótt ég aðgengileg, en... Ég held einhvern veginn að þetta hafi verið á þessum tíma þegar ungt fólk fékk einmitt sko einhverja útgönguleið úr sjálfu sér kannski til að þá braust þetta oft fram sko, pönkið og þetta sko. Já. Það voru margir sem að held ég svona fundu sig á þessum tíma. Ekki á Akureyri. Nei. Við vorum öðruvísi. Já, ok. Og fengu að finna fyrir því. Já. Ég man sérlega eftir, sko, við var alla varum eitthvað í strætó. Við varum eitthvað konum bílpróf þarna, við erum 16. Þetta, já. Já. Hvað er það? Við erum í strætó og við verðum varar við að, hérna, það er eitthvað svona, einhver strákar þarna, hinum við ganginn að pískra og horfa á okkur og svo þegar við erum að fara og þegar þeir eru að fara úr strætó, þá snúa þessir að okkur og segja, að systar, og við erum svona, hvað? Og það hefur komið í ljós síðan að við vorum að nota patchouli. Og einhvern veginn það vegna þekktu þessi guttar sem hafa ekki verið með 12-13 ára, þessa lykt og kallaði hann að haslykt. Já, ok. Já, og við vorum með patchouli og það átti einu svona reka okkur út á dynheimum á tónleikum. Já, ok. Af því að við vorum náttúrulega 5 þarna alla með patchouli. Já. En við fengum að endanum að vera inn í dynheimum með því skilir þið að setjast á gólfið og það voru opnaður út. Neiðar út á gólfið. Ok. Ég kom með flasku með mér, ég get leitt að þetta. Já, við skulum fá hérna þriðu myndina. Já. Þessa mynd tók Betta. Ég var að hugsa, sko, þetta er 2 árum eftir að Jonna raka sig sköllóttan. Já, ok. Og það sést ekki á myndinni, en ég er,
Ég með ofboðslega þykkt hár og ég með hár í hnakkanum þarna og fléttunni frá mitti. Já, sjálfsögðu, en ekki hvað. En ekki hvað. Já, já. Þetta var bara eitthvað sem ég langaði að gera. Já, já. Og aðspurð, þá sagði ég alltaf sko, hey, ég 18, ég má þetta. Já. Þá ég ekki að láta börnin mín skamma sig fyrir mig þegar Nei. Ég fertug eða eitthvað. Nei, nákvæmlega. Já, já. Þetta er bara mjög góð leksi, bara búin að þessu, já. Herði, en að tónlistina eins og þessi áratug var náttúrulega morandi í alls konar tónlist. Já, já. Má ég bæta já. Við þessa skallamynd, já. Þegar hún fekk að segja frá viðbrögum fjölskyldina. Já. Sérstaklega pabbi minn, hann sagði ekki orð í Nei. Tvo daga. Hann bara horfði á mig. Já, hann var ekki einu sinni hlegið. Nei, hann Nei. Bara horfði á mig. Já. Svo kom, ég venni að viðurkenna, þetta klæðið nokkilega. Já. Það var alltaf sumt. Það er náttúrulega bara, hefur örglega verið bara fín viðurkenning. Ég er bara heppið með höfulega, ég er ekki með flattabletti eða hotn eða þið veitir. Það skiptir máli höfulega í síðlega. Það skiptir máli, já. Ef þetta á að lukka. Mm. Herðu, en aðeins að tónlistinni, þú valdir hérna, Jóna, þú valdir Lou Reed. Já. Var hann miklu uppáldið þessu tíma? Sko, ég er aðlæta á tónlist. Já. Og ég alinn upp á heimili það sem ég var alls konar tónlist. Já. Pabbi spilaði tónlist daginn út á daginninn þegar hann var ekki að vinna. Og hann blastaði svo alveg bara upp og hann safnaði plötum og maður hlustaði á blues, jazz, Stevie Wonder, Bob Marley, Beatlana og Stones og allt þetta. Þannig ég alinn upp við alls konar tónlist. Það alveg frábært. Og þetta lag þarna með Lou Reed var bara eitthvað sem ég fjett alveg fyrir. Þetta var sem sagt Walk on the Wild Side, fá aðeins smá tónstæmi úr því. Holly came from Miami, FLA. Hitchhiked away across USA. Plucked her eyebrows on the way. Shaved her legs and then he was a she. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey honey, take a walk on the wild side. Killing Joke. Já. Segðu okkur aðeins frá þeim. Þetta sem sagt lagi Killing Joke með salnendri hljómsveit sem þú valdir. Já. Follow the leader. Já. Þetta er náttúrulega alltaf snýst andstæði sína svolítið mikið. Mm. Textarnir sem ég hrifin á. Já, svona kaldhæðni, eitthvað sem ég skildi ekki lengi vel. Og mér fannst þetta bara, kannski er þetta kaldhæðni, sumir hafa haldið því fram. Já. En mér fannst þetta bara, hlustið á bara, hrótt. Þannig var að ég sko. En þetta er svo gott að æfa sig, en ég byrjaði. Þess vegna faldi ég þetta lag, en ekki krass. Já, akkurat. Já, þú ert hérst upp á krass líka. Já, það var líklegt. Já, já. Þetta er hart og já. Hérna... Og follow the leader. Já, nei. Nei, ekki ekki að ræða það. Nei. Það er svo augljóst að það er ekki. Þetta er svona sína eitthvað andstæða. Já. Herður, magnað, nú ætlum við að skella okkur í smá fjáröflun og áður en lengra er haldið þannig að ekki fara langt. Verið velkomin að Tubusjónvarpunum aftur. Hjá mér eru þær Lísa og Jonna. Og við höfum hér verið aðeins að krifja þeirra líf á þessum níunda áratug. En það var ýmislegt sem gerðist eins og við höfum kannski farið yfir í þáttunum hinga til. En ég ætla aðeins að fara yfir það helsta með gestunum mínum hérna. En á þessum áratug þá féll Berlínamúrin. Við munum öll eftir því. Það var eitthvað sem var bara stórkostlegt. Já. Og svo kannski ekki mikla fréttir alltaf, en þá á þessum áratug þá ríkti svolítið óðaverðbólga á Íslandi. Já. Já, við hefum svona eitthvað fengið að kynnast í líka síðan, sko. Hjólburtilfinning. Já, já. Nú við höfum áður fjallað það að bjórinn hafi verið leyfður, hérna, 89. Já, já. Munið þetta því eða? Já. Ég bjó í Noregi smástund 82, prófaði bjór og ég skildi aldrei þetta. Nei, hún hefur ekki heillaði síðan. Nei, misti þetta á þeirri. Bjórdagurinn? Já, já. Sérstakur dagur. Já, sérstakur dagur, sko. Já, mjög. Og þú talaðir Berlínumúrin. Já. Það má ekki gleyma Nínu Hagn. Nú var ég miklu uppátt. Já, já.
hún var það sko, hún var alveg, ég sammála því, ég hlustaði mikið á hana. Nú Stöð 2 hóf útsendingar og Vigdís Finnbogadóttir var kjörin forseti. Já. Snerti það einhverjar taugar í ykkur? Já, ykkur ég man eftir mér bara úrling í Reykjavík á, þannig þegar Vigdís var í framboði og við höfum allstaðar bara kjósiði Vigdísi. Þetta bara, maður bara strax orðin feministi, sko. Enda þegar við vorum í hljómsveitinni, þá bara voru allir textarnir hjá okkur bara akkur eru kallmenn ekki að túr? Já, það var allir samvæntið við. Bara ósvangjandi. Við höfum alltaf verið rosalega mikið fyrir jafnréttið. Já. Af því að feminista hugtaki hefur nú fengið á sig pínu svona neikvæða gildisleiðslu. Akkurat. Ég veit ekki alveg hvort að, já, ég myndi vilja laga það. Jafnrétti. Já, takk. Þannig að nákvæmlega. Ég var svo stolt að því sko bara að Ísland, ég var Íslendingur þegar Vigdís Finnboga var kjörð. Já, þetta vakti náttúrulega heimsathygli. Nú þarna, þarna gaf Bubbi síðan út Ísbjarnablús þarna í upphafi og reynda fleiri plötur en það ár sko, hann var náttúrulega bara og hann var og er ennþá bara, hann er bara kóngurinn. Ég hef alltaf fílað Bubba sko. Alveg bara en mest í utakarsmönnum, en eins og Ísbjarnablús mér, svona æðislega. Já. En svo það sem mér finnst svo frábært við Bubba, hann endurtekur sig voða sjaldan, sko. Hann gefur út plötur með hinum af þessum stílum, fær til liðs, er ófeiminn að fá til liðs við sig, hinum af þessa tónlistamenn og útsetjara. Þannig að hann heldur sínu, kallinn, sko. Er það ekki nýjasta platan sem við fórum á tónleika hérna hjá honum græna hattinum? Svona með portugalskum blæ. Já. Og gaman af ljóðunum líka. Já. Hann segir mikið sko. En núna ætlum við sagt, að þetta er nú síðasti þátturinn, þá ætlum við aðeins að kíkja yfir svona nokkrar hljómsveitir og nokkur lög og aðeins að rifja upp það sem var í gangi á þessum áratug. Nú, Björgvin Halldórsson, hann hefur nú komið víða við og hann meðal annars þá var hann svona á hátindi fræða sinna, getum við sagt, eða var að koma fram, sko. Já. Ég er ekkit þessum að þið hérna viti það, sko. Ekki, á mínum, mínum plæ. En þetta er lag hérna sem við sjáum hér, þetta er lagi sem heitir Himinn og jörð. Þannig sumir sem halda þetta sem jólalag, sumir sem ég þekki, en það bara fullir því ég að svo er ekki. Þetta var tekið upp í hérna skemmtilegu tónlistarþáttum Hljómskálanum sem að Sigtryggur Baldurs og fleiri voru með. Ég ætla að segja þetta er svo nýja útgáfa. Já. Svo þetta er lag eftir Gunnar Þórðarson. Já, nei, þetta var ekki spilað. Nei, þetta er ykkar partíð. Sko, ok, ég, maður er alveg bara ef þetta var eitthvað. Ég kann alveg alltaf vaksta og allt svona. En Björgur Halldórsson var kannski ekki inn, nei, sko, að frekar háall háflokkur. Já, okkur. Já. Hvað sem að það? Byrjaðu. Já. Láttu sem ekki sé, halló, sko. En þá ætlum við að fá hérna eina hljómsveit sem að mér fannst sko vera svona bara alveg ultra 80s hljómsveit íslensk. Og mér fannst hún fanga kannski hvað best sko þessa tónlist sem að var í gangi á þessum tíma út í heimi, svona nýbylgju og annað sko. En hún heitir Rickshaw. Já. Það er Richard Scobie og já, það voru einhverjir í okkar hóp sem var alveg bara elsku þetta. Já. Byrjum á því sko að tommuleikarinn er bróðir annars gítarleikarins okkar. Já. Það er við tengingar. Við áttum samleiðstundum og við máliðum sem meira við sko. Já. Ég skal trúa því. Það fúsi óttar svo, tommuleikari. En þarna sko, þetta var á tímum MTV þegar það var svona nýlega komið. Og það var rosalega mikið lagt í myndum sko. Þó að einhverju hlæja þessi í dag en þetta þótti náttúrulega alveg æðislega, þetta er góð saga. Og menn lögðu virkilega mikið í sko og heilu dagann í að búa til svona myndum. Sko. Það sem menn hrista fram úr erminni bara á hálfum degi í dag sko. Já, ég man bara eftir það sem að, eins og í sjóvarpi, að horfa svona tónlistarmynd bara fyrir maður að segja. Já. Sá Boy George. Já. Vá, þetta kallaði það kona. Já, nokkulega. Það var bara svona. Það hér tengur til maður popkorn, svo var það skonrock. Skonrock var einu sinni, já. Það hefur ýmislegt verið prófað, sko. Já. En það er ekki hægt að kíkja á þennan áratugur sem aðeins að líta á stuðmenn. Og náttúrulega ein af æðislegustu myndum allra tíma.
Já. Með alltaf hreinu. Ég finnst þetta dásalega sem heit og mér alltaf stúr. Og bara eins og hérna Ragnhildur í grílanum bara þegar að Rokki Reykjavík kom. Það var á þeim tíma sem við varum að stoppa hljóðsins. Já, já, já. Og bara grílarnar voru bara mikil fyrirmynd. Já, já. Við vorum kvöldar hljóðsins nr. 2 sem var stoppað í Íslandi. Já, já. En við veitum ekki betur. Já, við veitum ekki verið þessi fleiri. Og undan dokulísum, það var svona hina sem við vissum að. En þetta er svolítið annað en Rokki Reykjavík, sko. Já. En enga síður, þetta er líst á þjóðarsálinni. Já, og já. Og það sem stuðmenn hafa gert. Og bara Dútti. Já, Dútti, já. Bara lásir inn, út. Morgna segja það ekki þegar hérna, þessi pratatökinni. Já. Þessi þau atriðum árið undan, já, sem áður við keftum og er ekki væri fyrir stuðmenn. Þá hefðum við kannski aldrei Það er fyrir þá sem að þessa hljómsveitakeppni var að hafa. Jú, jú. Já, og bara það í þessari mynd bara hérna með alls konar svona astratertingu upp og allt þetta var bara æði. Frasarnir og allt þetta náttúrulega alveg og með... Og bara þessi dans og þetta. Þetta er svo tíma alveg. Já, já. Maður getur alltaf hort að aftur aftur. Og stuðmenn eru ennþá starfandi í dag. Já. Og svona í einhverju mynd. Mm. Mm. En Tóttmóbil var líka hljómsveit sem var stofnuð á þessum áratug og er enn að í dag. Og 89 gáðu út lagið Stelpurokk sem er nú svona dáldið einkennislag fyrir þau, sko. Það er náttúrulega, ég hef mætt að flugvöll með fána í hárinu. Það er svoleiðis, já. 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 Af því að ég var bara að hugsa um Stelpurokk. Og bara því tilefni eða? Nei, bara að það var verið að ná í mig, en sá sem við sóttum mig, hann hvað er ekki hvað ég var að meina, þannig að það gerir það til. Þú veist að sagt að, heyrðu, ég verð með fána í hárinu. Já, bara syngið Stelpurokk með fána í hárinu. Já. Og ég mætti á flugvöll með íslenska fánann í hárinu. Sá sem við sóttum mig, hann skipti ekki, það er alltaf, það er fortíðin. Já. Og þarna var Andrea náttúrulega, ég man eftir í þegar Andrea kom fyrst fram með grafík. Á sínum tíma og hún þótti náttúrulega bara algjör dundur og hún var bara sótt inn í klassískan heim og... Já, hún er dundur. Já, já. Og bara minnst allt þegar gaman að fara bara á Tóttmóbíl tónleika. Já, þetta er einn besta tónleikakonsert sem maður hefur. Og þetta lag sem við spila þarna, þetta er uppáhaldslaginn, Stelpurokk. Já, já, gaman að því. En þau eru ofboðslega fáið og gera allt bara upp á tíu, sko. Já. En þá er komið að síðustu hljómsveitinni sem við ætlum aðeins að kíkja á og það er hljómsveit sem að kvaddi okkur núna síðustu helgi, Sálunars Jóns míns. Og þar eru nú heldur betur smellirnir sem þeir hafa gefið frá sér. Þið hafa náttúrulega hljótið að hafa farið á sálaböllu, það ekki? Jú, jú. Bara þegar maður var svolítið týndur, sko. Já, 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 það var svolítið, já. Já, það sé, bara í sögnu til, já, já. Held ég. Kannski 1929 líka, mögulega. Já. En ekki á þessum tíma. Nei. Nei, þú veist aldrei. Nei. Þarna var... Þeir voru ekki komið þá. Jólahjólu. Var eitthvað síðan vissum. Lengi vel. Já. Þannig Hilma sem. Þetta var hérna tekið upp í Fætti og Hemma Gunn, hérna á Tali. Og... Það voru það? Já. Í það var bara svona nánast. Já. Það er að viðra að hægja. Já, já, okkur rastu. Og hérna, en sálin hefur náttúrulega staðið í framvarða sveit íslenska tónlistar aðeins lengi og dagur tónlistar og við tökum það ekkert af þeim, sko. Nei, aldrei. Það var greiðlega mikið til. Já, já. En þetta svona var smá yfirrið svona yfir íslenska músíkmarkaðan, sko. Svo bara vantar svona þarna inn hjá þér. Það er fræflarnir og tapetíkaras og allt þetta. Feysararnir og... Og Lost, svo ég nefnir það. Já, auðvitað menn. Þetta er Lost. Ætli... Þeir eru Akureyrs hljómsveit. Þeir eru ennþá að spila núna? Já, aftur. Já, aftur, já. Ég nefnilega fór á tónleika með Tóttmóbíl. Nei, með Baraflokknum. Já, já. Já, og Baraflokknum má maður gleyma. Baraflokknum var æðislega, ég er sammála því. Og það er einmitt... Alla plötuna með. Það er einmitt hitaði hérna Lost upp. Já. Mér fannst þér æðislega. Já. Alveg kikið. Trendur útgáfi plötu fyrra og eru búin að gefa út nýja plötu núna. Já, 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 já. Þeir eru góðir. En á þessum tíma var líka svona alls konar tónlist í gangi og kannski ekki tónlist sem maður var alltaf svona að monta sig af að vera að hlusta á. Nei. Við ætlum að þið völduð ykkar sakbitnu sælur og Lísa var svolítið í svarkvítu, sko. Já, þú hérna valdir Louis Armstrong, margt og gott með honum, óbúslega, en við ætlum hérna aðeins að kíkja á Blueberry Hill. Maður velti fyrir sér, sko,
röddina í eins og mann. Þetta var stíður, hvað stóminn á. Já. Líka. En þú hefur væntanlega ekki búið heim í partí, sko, með svona tónlist. Þessa tónlist? Já. Nei, aldrei varla. Það frekast að ég setta hann á ef ég vildi losna við einhvern. Já, akkurat. Þetta var ekki fyrir alla, það var ekki allra annað. Nei, en auðvitað er þetta náttúrulega alveg, sko, dásandar tónlist, sko. Já, já. Já, það er eitthvað óskýrt, sko. Já, maður bara sé það að heyri, sko. Já. En þú hérna, Jonna, þú hérna, lagðir til málana hérna Demis Rousseau. Já. Það var nú bara hérna í gamla daga þegar ég og Tóta vinkona, sem er okkar vinahóp. Já. Við vorum oft heim hjá Tóti og þá bara blöstu við hérna Demis Rousseau og sungum með og, já, og við höfum aldrei fara að bjóða okkur nú strákum til okkur og við vorum að hlusta á þetta. Hann var með svona silki mjúka rödd. Já, og svona trega. Og sumir myndu segja að lekið á honum kynþokkinn. Vörpulegur náungi. Já. Sjáðu? Já. Sko, ég man nefnilega, systir mín nefnilega... Já, tala kattabrömmu. Já, systir mín hlustaði svolítið á Rousseau og ég held hún að við ekki fara með það mikið opinbarlega. Nei. En engu síður, ég var vitni af því, þannig að hún sver það ekki af sér, sko. En þarna er hann, sko, hann er grískur. Já. Þetta er... Mér finnst ég verða að nefna Simon og Garfunkel, sko. Já. Þeir eru óneitlega að koma upp í hugann. Þeir voru svona kannski bakhliðin okkur, dökur sem þetta. Já. En þið sjáu þarna að sko, hann er í lopapeysunni innanendur, sko. Já. Og hérna vel hærður á bringunni já, og svona. Já, bara í sólinni og bara þarna ekki þetta sem vera bara Grikklandi eða eitthvað. Já, frjálslegur og... En svo bara eins og við vinkonina, við vorum að gera ýmislegt sem að einhvern kannski dætt í huga og pöngar að legar og svona. Við vorum að radda flaska mín fríða og ljósi kemur langt já, og ljótt og, já, já. Og við vorum að alls konu varum alltaf í einhverju sem var kannski ekki hefðbundið. Nei. Elskum skyrturnar af afa og eitthvað. Já, við gengum um í síðbrókum. Já, bara svona. Já, það bara voru gott að reyðin. Já, við keftum líka síðbrækum bara í Sigga Gumma og lituðum þeir. Vorum allar í síðbrækum og hvítum skýrtum. Já, ok. Gummiskóm og lopalistum. Og þrömmuðum okkur upp á hnjám, eins og maður segir í miðbænum, sko. Eða berfættur í Kínaskóm og vitur til. Já, og vöktuð athygli. Já. Já, það var samt ekki tilgangurinn. Við bara voru svona. Þetta var ekki frá vera eins og við vorum. Og bara, ég held að við séum svo þess ennþá. Ertu ekki svolítið paukar enn í þér? Ég fæ ofta að heyra það. Já, ég er það ennþá. Og bara það sem ég fíla, það er svona frekar... Það er ekki, það er frekar hart. En ég á líka alveg mér að smeðjulegu, hérna... Já. Minn smeðjulega smekk og í dag elska ég alveg bara glimmer og gull og svona já, með. Já, en bara það, svona hart og mjúkt. Já, hægt og hart og mjúkt. Það eru bara... Að jafnvæði. Miðjumóði svona... Já. Það eru bara góð loka ára hérna hjá okkur að það er bæði hart og mjúkt. Það var allt leyfilegt á þessu tímabili og við flest sem að upplifum þennan tíma, við tökum eitt og annað með okkur. Og höfum gert það í lífinu sjálfu, já. Ekki síst tónlistinn og það. Er allt það. Skóli, já. Sama hvað það er. En ég vil bara þakka ykkur áhrendu góður kærlega fyrir samveruna í þessum þáttum. Þetta hefur verið mjög skemmtilegt fyrir mig allavega, ég veit ekki með ykkur. En þegar maður fær svona hressa og góða viðmælendur þá er ekki hægt annað en að skemmta sér dálítið. En ég þakka kærlega fyrir mig og byggð ykkur vel að lifa. Sjóðar, takk svo. Nei, ég er reyna hægt.